Kikir-kikir itu lagu lama itu dari Jakarta. Saya bernyanyi Tuhan bebas sengaja. Sihir hati yang duka. Burung dara, burung merpati, terbang cepat tujuan tiada tara. Apabila kita itu suka menyanyi, badan sehat itu buat hati gembira. Buah mangga enak rasanya, siapa lagi Tuhan paling ternama. Siapa saja Tuhan rajin bekerja, pasti menjadi warga berguna. Kena sekali, yuk. Sip. Kita ikat.
kita sikat sekali aja. Coba ayam. Yang ini belum nih. Yang kita coba pakai masuk. Yaitu ini aja pakai ini. Pakai ini. Oke. Sip. Gitu. Kalau badak, oke. Segini kill dong. Ini badak. Sini badak. Gak bisa. Gitu udah. Ya udah sekali kita bangun. Put. Ini adalah terus. Mantap. Oke. Naik motor kebalik, terbang gak tuh? Bebaskan miskin.
Bam! Was gut, was gut. Ini sama ini. Pakai ini. Lah, coba kulit. Ganti foto aja. My boyfriend is obsessed with Strugged. It's a 3D game maker that lets you create your own games or play games made by other users. He spends hours on it, constantly creating and perfecting his games. But you know what? I don't even mind because it's so cool to see him use his creativity and bring his ideas to life. It's pretty awesome to play the games he makes. You don't need any coding skills to use it. It's like a game engine or editor for 3D games or modes on mobile. My boyfriend is obsessed with Strugged.
Gedebrak. Mantap. Bisa gedebrak lagi. Ada yang gebrak. Aku ya. Gebrak. Sekali lagi. Gebrak. Sekali. Motornya pada meledak. Bom. Yeay. Murah. Kunci ya, bentar. Hasto satu. Si tumput kok. Drag to avoid sing. Salto. Gimana kabeza? Yalah. Ya. Siap. Gebrak. Gajah area. Gebrak. Hima tidur. Tinggal dibanting combo. Yeay. Yang belum tuh tinggal si ini dan si ini. Kedua ini belum ya. Tapi kita ganti jadi versi dinonya lagi. Upgrade. Lompat dulu dari rumah. Upgrade. Lompat dari genteng dulu. Sip. Kita jadi bergerombol. Jadi bergerombol. Coba ya? Enggak lah. Kemarin juga sempet hilang itu ya. Karena bapaknya. Apa? Kapan? Itu waktu sama anak kita. Tabrak tidak. Oke. Waktunya di combo T-Rex. Combo Pteranodon. Combo beruang. Buaya. Semua aja. Oke, mulai lagi. Iya.
Buaya darat. Buaya darat. Ini Triceratops darat sih. Bukan buaya darat, tapi Triceratops darat. Jubrak. Siap. Wah, sasaran bagus. Di topi, sekarang di Kabur mah. kita. Lipat. Ayo. Hah? Mau kemana balik? Kembang kita. Oke, ayo. Tuh, ini lupa semua. Enggak juga lagi. Buaya dah. Manusia. Ya, kalau kerja. Sudah. Buaya darat di sini terakhir, buaya darat. Iya. Tanggal 16 juga sih buat datang kampung. Tidur. Sama bapak. Dua lagi. Banyak mikir, ayo kejar. Gitu, banyak mikir sini loh. Tidak. Tembakin aja terus sebagai mudah. Gak tahu sungguhnya. Ini tinggal di ambil topinya. Yaudah. Teman-teman. Tengah. My style is ridiculous. Dia adalah Kudanil. Kudanil sekaligus Triceratops. Apa tuh? Yay, Kudanil. Sekarang tangannya ke bawah. Kenapa? Sekarang. Kenapa? Itu mana sih? Ikut yuk. Aku makan dulu. Untuk selalu menjadi yang terdepan, Anda memerlukan pelumas. Ada di sini apa? Ya, sikat.